Tamang sa Penang. Penang na po eh. Wala ako. Haha. Nako. Nutmeg. Ha? Ay. Very nice. Just said goodbye. I don't know what to do. Did I say something wrong? I don't know what to do. I never thought this happened to me. Oh, it's sorry, other man that's somewhere lonely in the town. Rice wrap. Ano yung salmon grablas? Sika na lang. Ah, ganda. Salamat. Lutan na kayo. Oh, kalutan. Paak.
First time? Ah. Ala, kalangian na oy. Slurping. Kita din ba sa TV? Love, gusto ko po ano, love. Gawa na lang nato. Another one, please. Bawal mo, grabe ka bawal, makapiso. Dili kay bisag asa mo corner anti kay cannabis. Wala na kay legal man dili. Kami sa mga madali dahon mo sa market jud ay mga dahon. Ay para to ako no. Nakuha na ako cannabis na kape. Napoy ko na sana. Kana lata. Wala, gisagulan lang nila na prutas. Di yung mapil. na. Dagang may tambal. Sakit na tambalan namin. Oo, badan siya health benefits. Take a quote. Gold. Yes. Kamusta experience, ma? Very enjoy. Very Nalingaw ka? Perting nalingaw. Nasaman ka nalingaw? Ay, sa lahat. Hindi ko alam, nandito ko lang ako sa abroad.